balanjo. Eh, Kak Dira, Kak Dira, siko lu. Siko lu, liek ado iko di rumah. Apo? Ah, iko ah. Ah, talaki yo, bilo babungo bege. Ah, tu baru dah, Kak. Jadi awang. Seraden lah. Iyo, cancak lah, nah. Iyolah. Laki-laki dak padusi beli bungo. Iko namo bungo iko? Ah, iko ko namonyo hati yang berbagi, Mak. Berbagi? Iyo. Punyo hati dah bungo yo. Kok ko namo ko? Ah, iko ko namonyo hati yang tertinggal. Hati yang tertinggal? Manis namonyo. Ah, kali kok ko? Ah, iko ko hati yang tersakiti namo ko, Mak. Oh, hati yang tersakiti. Iyo. Tapi sirah sado yo. Ah, iko ko namo ko? Ah, iko ko hati di tangah-tangah. Hati di tangah-tangah? Iyo. Hati di tapi dak ado doh? Dak ado doh. Macam-macam namo bungo yo. Di ko rancak lo bungonyo ko, merahnyo ko, ha, di. Ha, ndak ado akak tu. Ndak. Awak lai rancak, pitih banyak, tapi babungo dak tabali doh. Di, bamo lo muncuang ai. Tu baa caronyo bungo tu bisa mintak tampang cek tu? Ndak bisa doh, akak tukari bungo akak tu, atau akak bali lah, pitih banyak. Samo sado mani tu, tu mah. Haruslah ado bungo lah awak, baru kok dapek tampang bungo mani tu. Tu iyo nyo, urang kini musim bungo ah. Agi ge agak ciek ha. Ah, tu iko lah. Awak tukari lah nak tu, nan paralu akak bali. Yo mintak se lah. Ah, akak bayar pulang lu. Ah, tu? Akak ambiak tampang akak ciek, ko agiah akak ciek tu. Yelah, ado bungo dari rumah, ha. Ayolah. Pokok beko, kok patuik dibali, dibali beko bungo, ko yo den mintak bungo den barapo di rumah lu lah. Ah, yo, yo, yo. Iyo, laki yo, bilo babungo. Ah, bialah. Ja. Ari kau. Deh. Tahu kosong patang lunas ku bayia, kini kau utang baliak. Lah kanai Ina tu jan lalu balanjo, lah den ka balanjo ka siko ko pitih den banyak ka siko mah, Ja. Ni ka mah, tak ado utang-utang ni, bini den ka bali soto. Baliak kau lunasi yang patang. Lah, jadi sasando, bisuak dibayia, bisuak lah. Ah, bungkuih soto ciek, tapi plastiknyo duo, Ja, biar manis gitu, ha. Atu murah jadi. Tadi tu jo harago e. Iyo, iyo, alu salahnyo, bebo lo kau kurang mantek sek dulu. Kau kayo balindak kau gitu, ha. Kayo dari ma? Kau sanang patang utang kau lah kau bayia. Asi karateh ciek tu, ha, kau bungkuih ciek, ciek soto, kau agiah duo plastik, dapek pahalo kau mah, laris manis sok ado kau, kau mah. Banyak-banyak kecek ke kau dolah. Ini nak utang kau, ah. Sabananyo Ja, den nak mungkin mau tota-tota dolah. Mungkin lai. Agak sabananyo kecek den. Ah, sini ko. Lagi agak padeh, saya bilang agak mencret paja tu makan di rumah. Iyolah. Kurang bahagia namo dek kau malah. Mungkin Ja, den nunggu siko di lua ko, ha. Iyo, iyo, iyo. Baiklah, mulai. Terus mungkin ko. Dira. Dira. Ui. Ka siko lah kau dulu, ha. Atu. Ado ka ambo kecekkan ka kau mah, Dira. Ah, tu ni nak ka bagunjiang tu. Ado lah, Dira. Eh, iko ado nan rancak, Dira. Bungo, bungo rancak, Dira. Ka siko lah kau dulu, ha. Ka siko lah kau, Dira. Eh, capek lah, Dira. Dia rancak-rancak bungo di Desi, mah. Ka siko lah, Dira, ha. Dia minta ado di Desi, kau rancak mano di Desi, kau. Iko lah, Dira, ha. Ama di ko, Dira. Ko ado iko rumah ko, Dira. Ako nan janda bolong ko, Dira. Dia bolong nak? Iyo, bolong. Bolong-bolongnyo tu. Itulah, Dira. Minta lu nak gaciak ni Desi yang iko ko, ha. Minta-minta baa dek kau ko. Dak ado zaman kini minta-minta doh, Dira. Eh, udah kau tu banyak pitih, suruah bali di udah kau tu, banyak-banyak Dira. Datang ka siko ambo jua. Ado nyo kayo tagarubuak nyo kini. Dak ado nyo bapitih kini dari Desi. Lah tagarubuak nyo. Cubo minta ka inyo. Ajak corona ko. Buek inyo. Urang kini lah viral jo bungo, dai. Iyo tahu den nyo ni Desi, tapi den nio lai ko ni Desi, banyak bana mangeknyo lai. Tadi nak ketek lah mangek den kini, ni nan kaek lah mangek den lah. Tu den nio lai, gilo-gilo lah den jinyo, ha. Kecek kau dah tu bungo lah viral kini, dai. Dak maha-maha bali ko ni Desi. Eh, indak, murah-murah. Dak tajangkau di den. Lai, lai. Nan maha-maha, nan murah-murah, Dira. Nan maha untuak Dira. Mahal untuak Dira. Iyolah, pitih Dira banyak. Lai. Makasih ni Desi, informasi ni Desi, besok kami ka siko, besok mambali yo bungo ni Desi ko yo. Rancak besok kami borong kasado besok ni Desi. Makasih banyak ni Desi. Samo-samo, Ra. Ah, ni Desi, assalamualaikum. Salam. Rasta. Rasta. Tadi kalua ni angek-angek, nan ketek mangek lo tadi ko. Ni Desi tu mangek-angek lo tadi ko, ha. Ni Desi nan manjua bungo tu mah. Angek-angek den tadi di dasar. Cuma keceknyo, awak gadih, rancak, maso indak ado babungo di rumah, laki lai kayo, ha, ceknyo. Lai banyak pitih, maso bungo nak apo, balilah bungo ni Desi ko, ha, ceknyo. Aku baru dasar tu, malu deh tadi nan ketek lo mamituan tadi ko di dasar. Laki-laki di dasar hobi babungo, ketek baru, ha. Maso dasar ndak hobi babungo doh. Cari lah bungo dasar, ha. Kini lagi viral-viral di dasar bungo janda bolong tu, ha. Pokoknyo bolong-bolong, bolong-bolong tu lah dasar. Dasar. Yo. Bungo eh ko leh. Tak ado pitih bungo-bungo yo leh. Dasar pitih ka ma ka dasar bawa pitih tu, yang penting, wak den hobi den tu dasar, ah, kini ko den lah hobi lo bungo-bungo tu dasar, kalau den hina, masa den ketek main hina den. Ini tolong lah dasar, den bungo janda bolong tu, ha. Bungo-bungo aja, kau banyak pitih leh bungo taruih. Bang itu taruih se. Kalau dapek bungo tu den bunuh diri juo lah. Ndak lalok mato den tu doh. Harus cari den bungo tu. Ado bungo-bungo bagi-bagi hati, bagi hati tersakiti, hati terluka, janda bolong, sundel bolong, BG bolong. Pokoknyo bolong-bolong tu den carian, den ndak mau tahu doh. Pokoknyo nampak bungo bolong ambiak. Tu ha. Rasa carian bungo, den ndak mau tahu doh, kalau ndak dapek bungo janda bolong tu, cubolah den rasa. Tahu doh. Yo. Yelah, yelah, apolah kau eh. Iyo, den makan soto rasa dulu yo. Sabana janji ya. Iyo, beko dicari bungo. Janji cek lu. Janji. Awas kalau gitu. Eh, paning urang rumah. Mintak bungo jando bolong lah. Tak ka Cina pajawa jando lah buek lah. Iyolah, cari bungo, pada bali duit tu. Kalua sabanta pai cari jando bolong. Kiro sepatu di Bang BJ Palala aja. Ni rancak sepatu Bang BJ Palala tu nak. Dasar, barapo sih awak makan, dasar? Ah. Apo ang tadi nyo, Bib? Keceknyo ka ma nyo tadi ko, Bib? Ka ma nyo apang tu? Abi. Mancari jando. Mancari jando? Udi. Kagetek ko jujur ko mah. Serius ang ko, Bib? Iyo. Awas ang yo, Sapri. Awas ang. Eh. Paning utak rumah Dira berang-berang ah. Malu ka den cari bungo jando bolong. Ko parak sia ko? Padok den bali le bungo sak sikon cilok le. Rancak-rancak bungo. Masuak dalam tu. Salah paja. Mancalangak, mancalongok se kabun awak. Tu rancak-rancak bungo. Ndak ado urang. Hop. Ma tu? Hop. Oi. Manga siko, kamu kasuik, kamu maliang. Aduh, maliang dah, cari bungo yo dah. Bungo a namo cari? Bawa ngidam bungo jando bolong aja dah. Eh, siko yo banyak jando bolong siko. Ambo isi siko tu untuak ambo jua. Kini yo dipirah haragonyo agak maha saketek. Di baa, ka inyo yo dibali. Dak diagi-agi se doh. Itulah dah, udah antang se ka rumah ba tu dah. Di baa, baa ko bantan-antan se. Ado ah urang rumah tu. Urang rumahnyo ngidam dah. Iyo itu tadi kan siko kan dek bajua tu. Kok nan mangidam gini ya? Hari ko lah kita iko. Di ma tingga? Awak Simpang Ampek tu dah. Di Simpang Ampek ka rumah sia tu? Oh, rumah awak sabalah suok dari siko mah dah. Sabalah suok tampek rumah si Ani. Ah, iyo dah. Ah, itulah, iyo beko diantar se beko ko. Ah, iyo dah. Ibu di rumah dah. Adi, adi, adi. Ah, itu. Ni ada. Dasap. Apo, Le? Kini Dasap jujur, kini ka den Dasap. Aden ndak tahan raso di ati den ko doh, Le. Ang kanyo carai, den atau kanyo awak ang. Ha. Den ndak pandai den maniko, den ndak pandai babelek-belek. Ang main jando nak, jujur ka den. Ndak ado dah main jando, main jando. Indak, indak, indak main jando lah. Ado urang malapor ka den, nyo pai mancari jando, jando-jando ado mancari. Oh. Kini jujur ka den, den tak sok paniang lo, Le. Jujur ka den, cek den. Ha, sia jando tu? Ndak ado dah main jando. Ih, capek jujur ka den, cek den. Sia jando tu? Ndak ado dah main jando. Siko tu. Ndak ado, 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 Sap. Den ndak tarimo den pado bini ko, ko den tu. Yang kini ko den ang caraikan, den Sapri ang caraikan, den ndak nio jo ang doh, Le. Ang apo main jando ang? Carai-carai lo bagai. Anis juo inyo, awak nan biayai iduiknyo. Inyo lah basalingkuh jo jando bagai. Kurang aden, Le. Assalamualaikum. Salam. Ah, ma Dasap? Eh, iko kiro ah. Ah, ko bungo, bungo jando yang Dasap mintak tadi ah. Lamo bana lah barang-barang bini den nah. Lamo lah tibo bungo-bungo. Ma ado? Ma ribut-ribut den kecek nak main jando. Indak, jo tadi nyo pai ka kabun mintak bungo ka ambo. Jadi, daerah rumahnyo nan mangidam katonyo, baoklah ka rumah ko, Jando Bolong. Jando Bolong ko? Iyo. Maaf yo, Sapri. Maaf, maaf yo, lagi ni makanlah bungo Jando Bolong tu, kau tu ah.